ddysgu darllen, a medru darllen ar ben fy hun, mae darllen wedi bod yn ffordd o ddianc i fi, ffordd i ddianc o'r byd go iawn. Weithiau pan mae bywyd yn anodd i bob un ohono ni weithiau, ond dwi'n ffeindio bod agor llyfr da a dechrau darllen yn ffordd i wneud i'r byd go iawn ddiflannu yn gyfan gwbl. Da chi'n anghofio popeth, unrhyw beth sy'n eich poeni chi, da chi'n anghofio am bob dim, holl bethau da chi angen wneud, a da chi'n diflannu i'r stori. Felly, ia, dihangfa fyswn i ddeud, mae darllen yn olygu i mi. A hefyd, y cyfle i gyfarfod pobl wahanol i chi, o bosib cymeriadau hollol ddiddorol, hollol wallgo, sydd ddim fatha neb sydd yn eich bywyd chi, a'r cyfle i fynd i rywle hollol wahanol. Dwi wedi cael ymagu yng nghefn gwlad Llŷn yng Ngogledd Cymru, ond trwy ddarllen, fedra i fynd i Wlad yr Ia, fedra i fynd i Awstralia, fedra i fynd i Affrica, a hynny dim ond wrth agor llyfr. Ac un peth ella swn i roed fel cyngor, mwyn i chi gael blas ar ddarllen, ydy triwch ddarllen pob math o bethau gwahanol. Mwyn ffendio'r peth da chi'n mwynhau. Felly, llyfrau ffuglen dwi'n tueddu ddarllen lot, dwi'n licio'r byd dychmygol. Ond triwch ddarllen lyfrau ffeithiol, llyfrau barddoniaeth, comics, llyfrau graffeg, unrhyw beth. Darllenwch cefn y bocs sirial hyd yn oed. Mae popeth yn ychwanegu at eich geirfa chi. A hefyd, daliwch i fynd nes da chi wedi ffeindio'r peth da chi wir yn mwynhau i ddarllen, a wedyn darllen lot o hwnnw. Stori tu ôl i'r stori, wel, na i rannu cyfrinach efo chi. Y ffordd dwi'n cael lot o fy storis ydy trwy fod yn busneslyd. Felly dwi wrth fy modd yn clusdfeinio ar sgwrsus pobl eraill. Dwi'n gwylio pobl trwy'r amser. Dwi'n cael row weithiau os dwi'n mynd allan am fwyd efo rhywun. Maen nhw'n dweud, ti'n mynd gwrando na fi, ti'n busnesu ar y bobl ti'n ôl i fi. Dwi'n busneslyd iawn, ond mae'n ffordd wych o gael syniadau am wahanol bobl a gwahanol straeon. A weithiau mae'r byd go iawn yn rhaid syniad penodol iawn i chi. Felly, yn y stori yma, yn Sws ar y Mai, o'n i wedi mynd i ysgol yn Ne Cymru i wneud gweithdy ysgrifennu. A dyma fi'n cyfarfod hogan fach o tua 9 oed. A dyma i'n dod ato fi ar ddiwedd y sesiwn ac oedd hi'n ysu ddangos llyfr i fi am anifeiliaid. A dyma i'n dweud, mae nain yn dweud bod gen i gysylltiad arbennig iawn efo anifeiliaid. A dyma fi'n meddwl, dwi'n mynd i roi chdi mewn llyfr. Wedyn, hir hogan fach yna oedd yr ysbrydoliaeth i Sara Mai, yn llyfr Sws Sara Mai. A hefyd, weithiau mae yna rhywbeth arall yn eich ysgogi chi ysgrifennu. Felly, o'n i wedi bod yn teimlo bod lot o cymeriadau mewn llyfrau i blant a phobl ifanc yn Gymraeg yn wyn. Does ddim llawer o gymeriadau du neu hil cymysg, ac yn amlwg mae'n cymdeithas ni yn hollol gymysg, bobl du, gwyn, hil cymysg. Felly, o'n i'n benderfynol mod eisiau rhoi prif gymeriad du yn y nofel yma. A felly, cyfuniad o'r ffactorau yna sydd wedi arwain at y llyfr. A'r ffaith hefyd, pam o'n i'n blentyn, o'n i wir eisiau bod yn geidwad sŵ. Yn amlwg, di hynna ddim wedi digwydd yn anffodus, ond dwi wedi gallu byw hynny trwy'r nofel yma. I fi, cymeriadau ydy'r peth pwysica un mewn stori. Mae rhaid i chi gael cymeriadau da. Dim bod nhw'n bobl dda, ond bod nhw'n cymeriadau diddorol. Pan fydda i wedi darllen llyfr, fydda i'n gwybod bod o'n lyfr da os dwi'n ffendio'n hyn yn meddwl am y cymeriadau wedyn. Ar ôl goffan y llyfr, weithiau fydda'n meddwl, tybed be di hanes hi neu be mae o'n neud rwan. A mae o bron fatha bod y cymeriad na'n berson go iawn yn y mywyd am bod o wedi cael ei ddisgrifio mor dda yn y llyfr. Felly, un cyngor fyswn i'n rhoi ydy cyn cychwyn ysgrifennu stori, meddwl yn iawn am y bobl, am y cymeriadau da chi wedi ddewis. Pwy ydyn nhw, be maen nhw'n licio, be dyn nhw ddim yn licio, be di'r peth clenia maen nhw rioed i wneud i neb, be di'r peth mwyaf cas maen nhw rioed i ddeud wrth unrhyw un. Meddyliwch am y pethau yma, a dyna sut byddwch chi'n cael cymeriadau crwn, bydd eich darllenydd chi'n gallu coelio yn nhw. Yn y llyfr Sws Sara Mai, o'n i wir eisiau cael ystod eang o gymeriadau. Pob math o gymeriadau gwahanol i'w gilydd, achos fel am a bywyd go iawn. Felly, un cymeriad nes i wir fwynhau i ysgrifennu a'i disgrifio oedd Zia. Felly, rhai o'ch chi sydd wedi darllen y llyfr, ella byddwch chi'n gwybod am Zia. Mae hi'n gweithio ar dderbynfa'r sŵ.
a mae'n edrych reit wahanol. Mae gen hi dreadlocks hir a twylod i chefn, mae'n lliwio gwallt yn binc. Mae gen hi lond i chlustia o glustlysau, mae'n tatŵs dros hi gyd. Ac yn un rhan o'r nofel, mae tad Sarah Mai yn dweud, dyda ni'n angen rhywun fel yna gweithio ar y dderbynfa, diolch yn edrych yn dda. Ond be o'n eisiau gyfleu oedd, dydy sut mae rhywun yn edrych ddim yn dweud yn byd amdanyn nhw mewn gwirionedd, ddim yn pwy ydy cymeriad nhw. Felly, na ddarllen clip bach i chi yn disgrifio Zia. A oedd o'n bwysig i fi bod y darllenydd yn gweld y cymeriad yma'n glir. Dwi ddim yn abod neb arall fel Zia. Mae gan ei hwb sair yn ei thrwyn, un bob ochr, ac mae gwallt wedi liwio'n binc a'i wneud yn glymau, nes ei fod o fel cynffonau gibon. Mae dad yn dweud bod nhw fel cynffonau llygod mawr, ond maen nhw lot hirach a mwy trwchus na chynffonau llygod mawr. Mae gan Zia lot o datŵs hefyd dros ei chorff i gyd, hi sydd wedi deud hyn wrthai. Dim ond ambell un dwi wedi weld, fel y pry cop mewn gwes sydd ar gefn ei llaw, a'r chwilen ddu sydd ar gefn ei gwddf. Mae hi'n amlwg yn licio trychfilo. Felly, dyma ni'r llyfr dwi'n mynd i ddarllen tamad ohono i chi heddiw, Sŵ Sarah Mai. A dwi'n mynd i ddechrau yn y dechrau, felly dwi'n mynd i darllen tamad o'r benod gyntaf i chi. Felly, ydych chi'n angen gwybod dim byd am beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn, felly steddwch yn ôl, ymlaciwch a mwynhewch. Penod 1. Stumog giraff a lot o law. Mae gan giraff fwy nag un stumog. A deud y gwir, mae gan giraff 4 stumog. Mae'r holl stumogau ychwanegol yn helpu'r giraff i dreulio ei fwyd yn well gan ei fod o'n bwyta trwy'r dydd bob dydd. Wrth wylio Seb yn agor ei bedwerydd pacad o greision Cawsan Ionyn, dwi'n dechrau ama i fod o'n hanner giraff. Os baswn ni'n cael bod yn anifail, unrhyw anifail, llewes faswn ni. Dwi wedi meddwl tipyn am hyn. Mae llewod yn byw mewn gwelldiroedd mawr eang, neu ardiroedd glas safana, digon o le i redeg a chwarae ac anadlu yn rhydd. Swnio well na bod o'n styc mewn ysgol, dydy. Ac mae pawb yn meddwl mae'r llew sy'n arwain haid o lewod, ond y llewes sydd yn gwneud y gwaith go iawn o fynd allan i hela i fwydo'r teulu. Dwi'n gwybod lot am anifeiliaid. Mae mam yn deud bod gen i gysylltiad arbennig efo nhw. Sarah dwi gyda llaw, Sarah Mai. Mae gan mam gymaint o straeon amdana un fach yn gwneud pethau doniol, fel trio plymio fewn i pwll nofio efo'r pengwiniaid, a dringo i ben y coed mwyn cael sgwrs efo'r wiwerod. Fy hoff stori i ydy'r un amdana i ar Mir Gathod. Mae'n debyg mod i'n dipyn o fadam pan oeddwn i'n hogan fach. Mae dad yn deud mod i dal yn dipyn o fadam rwan. Beth bynnag. Pan oeddwn i'n 5 oed, mae'n debyg bod dad wedi cyrraedd adra o'i waith un diwrnod, a'r peth cyntaf welodd o oedd fi yn bwydo'r pandas cochion. Dyma fo'n brysio draw i ddeithau mod i ddim yn fod i fwydo'r anifeiliad heb help mam neu James, a dyna pryd y sylwodd o be o'n i'n rhoi iddyn nhw. Siocled Lindt. Y siocled Lindt roedd dad wedi gael yn anreg pen blwydd, ac roedd pob un wedi mynd, roedd y bocs yn wag. Yn amlwg, doedd dad ddim yn hapus, a ges i rown nes mod i'n tincian. Ar ôl i dad dweud y drefn wrthai môr ofnadwy, dyma fi'n rhedag i ffwr. Dwi a pawb yn chwilio amdano fi am oriau ac oriau, ond doedd na'm golwg ohonai'n unman. Roedden nhw bron iawn a ffonio'r heddlu, pan wnaeth teulu oedd wedi dod i'r sŵ am y diwrnod ddeud wrth mam a dad, bod nhw wedi ffindio hogan fach yn cysgu'n sownd yng nghanol y Mir Gathod. Dwi wrth fy modd efo'r stori yna. Mae di bwrw glaw trwy'r dydd heddiw, a rwan dwi'n stuck yn y tŷ efo Seb. So dwi byth yn aros yn y tŷ ar ôl dod adra o'r ysgol fel arfer. Dwi'n methu aros i gyrraedd adra mwyn cael rhedag allan i ddeud helo wrth fy holl ffrindiau a holi sydd diwrnod maen nhw wedi gael ac i gwyno am fy nwrnod i. Anifeiliad ydy'r ffrindiau gorau all unrhyw un ei cael. Maen nhw'n gwrando ar eich stori chi heb dorri ar draws, ac ar ôl i chi offan, tydyn nhw ddim yn beirniadu nac yn gweld bai, nac yn ochri efo'r person arall yn y stori. Maen nhw'n gwybod pethau heb i chi ddeud hefyd. Wel, dyna chi wan wedi cael blas bach ar y stori.
A rwan, mae'n amser i chi fynd ati i ysgrifennu. Felly, da chi wedi cyfarfod Sara Mai, da chi wedi cyrraedd y zoo. A beth sy'n digwydd nesaf yn y llyfr ydy, mae yna anifail newydd sbon yn cyrraedd, sef Arth o'r Andes. A mae yna lawer o gyffro pan mae'n cyrraedd, mae Sara Mai yn amlwg yn edrych ymlaen, a mae Sara wedi gwneud yr holl waith ymchwil am yr arth i baratoi y cartref newydd yn barod ar ei chyfer hi. Ond be dwi am i chi wneud ydy ysgrifennu ail benod wahanol. Felly, dwi eisiau chi sgwennu benod nesaf pan mae yna anifail newydd yn cyrraedd y zoo, ond dwi eisiau chi ddewis pa anifail. So, dwi eisiau chi feddwl sut anifail ydy o, sut mae'n edrych, sut mae'n ymddwyn, o lle mae o wedi dod, pam bod o'n dod i'r zoo. Dwi eisiau chi feddwl hefyd sut mae Sara Mai yn teimlo am hyn, be mae hi'n wybod am yr anifail, achos mae'n llawn ffeithiau am anifeiliad. A sut awyrgylch sydd yna yn y zoo o diwrnod hwnnw. Ydy pawb yn gyffroes? Os na unrhyw un yn nerfus, ella, am yr anifail newydd. Felly, penod nesaf, dwi eisiau chi ysgrifennu, efo anifail newydd yn cyrraedd sŵ Halibaloo. Felly, chi di'r awdur rwan, dwi eisiau chi ddewis yr anifail, dewis beth sy'n digwydd. Cofiwch sôn am y cymeriadau a digon o gyffro yn digwydd. Pob lwc i chi, a mwynhewch.